Satu. Kalu kito nak lanjut, ya, deh, di pucuk panggung, kosongke. Kosongke, kosongke. Tanpa terkecuali, kosongke, kosongke, kosongke. Kalu kito nak lanjut, iyo. Kalu dak, tutup, tutup, kito tutup, tutup. Iyo. Untuk rekan-rekan yang nak happy, kito harap jangan naik di pucuk panggung. Kito di bawah be lah happy. Oke, kito di Rekan-rekan, aku tuan rumah, eh. Jadi acara kito ini malam ini tutup. Ya dak? Aku kan lah sudah ngomong. Kalu kamu nak ribut cak ini, aku dak galak, ya dak? Jadi keputusannyo tutup. Tutup, jadilah. Kamu ni tegak dak galak? Ya dak? Aku tuan rumah ini. Jadi aku tutup. Jadilah, eh. Aku mohon maaf jugo dengan kamu. Jadilah. Jadilah, aku pokoknyo cukup tutup. Aku dak galak kan. Aku tadi ngomong, pokoknyo kalu aman, kamu, ya. Jadi. Yalah, yalah, tutup, tutup, tutup. Tutup.